Nelitum masi vangthupaklo. Panthor a-PS pen ode ho. Im Timung, BJP pen lilo yo. Habe Timung, Babu Kro, Rahul Sena, Rinu, sorry, Rahul ari, Rinu Senarpi. Aro Chengbiri pen dolilo yo. Chengbiri pen lake Samson Ronghang, Janta Bey, BJP Youth Wing. Ba, Youth Wing pen vangthu ham lilo ke yo. Vanglaplo, vanglaplo. Janta Bey, Bortholso. Oh, kali, sorry, sorry. Tom Bey, Bortholso, BJP pen lo. Lapen Angtong Kiri Teron. Oi, dokrai lang. CM hem athengno pen masi vangthu ham yo. Angtong Kiri Teron, Bithung, Timung arong pen lo. CM hem athengno lo lake. Lapen Hadley Timung, alangli tame CM hem athengno pensi vang ham lo yo. Kopusi BJP le kehai lang. Lapen dothulang, a-list puta dopik lang ho. Lapen labang arong tok, Rongkhang Langhan pen dak amat lo lake ho. Dak amat lo lake. Non la mei bipon adim amat lo lake. Bina Teronpi, Robina Terangpi, Rukjili Teronpi, Rosmili Timungpi, Rotna Killingpi, Rukta Beypi, Purnima Timungpi, sob BJP pen lilo ke yo. Kehai lo do ho. Sob BJP pen lo. Lapen Satgaon number 2 pen, right wing, a-PS pen. Jangphong Kramsa, nephu amen jo. Jangphong Kramsa, Sarkiri Kramsa, Rosni Teronpi, Anjana Inghipi, Arlene Teronpi, Ani Beypi, Moina Kropi, Rojuni Tissopi, Chandra Bey, Klengdun Pator, lake Satgaon nong 2 pen lo. Mohon Lambu ta bai un-e bon, lahai atum aphan ke. Amat APHLC nong vang jam lilo ke. Achet chepangmut dali lo ke yo. Aro CM ahomosti pen marlilo. Bithung Rengthama pen lo Kolonga, pade Krungjeng a-PS pen. Mensing Terang, BJP pen lo. Biren Teron, BJP pen lo. Rostom Ronghang, BJP pen lo. Ronjit Bey, BJP pen lo. Maloti Senarpi, BJP pen lo. Hombari Teronpi, BJP pen lo. Omphu Hansepi, BJP pen lo. Kungri Beypi, BJP pen lo. Khon Ronghang, BJP pen lo. Sotro Timung, BJP pen lo. Longsing Bey, BJP pen lo. Omphu Beypi, BJP pen lo. Kiri Terang, BJP pen lo. Longki Senar, BJP pen lo. Long Ingti, BJP pen lo. Devan Phangcho, BJP pen lo. Kopulo Bithung pen ong una ke ho. Tuliram aphan aning dokde atum dopiklo yo. Aro dothulang. A-list ong ma kololo de ho. Rongkoroi pen nai pi pore chepang vote lo ne pine yo. Rongkhang constituency pen ke hadak do ne pine. Lapen lake arong tokte delo yo, kachopap li de ta, arong nangtok nai hedet, pu Bangali, katini lo ketong masi, Congress pen nai chepok dun, Im Timung, lapen, labang ke, oh, BJP pen bang Habe Timung, Habe Timung, arong tokte jajo. Amen charjulong lote dak joining along vangpeji aphansi chiningrilo. Babu Timung, sorry, sorry, Babu Timung only, Babu Kro ko bang. Babu Kro. Lapen Rinu Senarpi. Rinu Senarpi arong nangpipedet jo. Oh. Oh, CM arong pen lilo abang ke. CM hem adung pen lo jo. La non ne porhe abang ke. Im Timung, Habe Timung, Babu Kro, Rinu Senarpi lake CM arong pen malo. Kachopap lilo dei ho, BJP atum asonsi, BJP hiyan si, APHLC pachikrong lapu karbar lilo non abang ke. Itum genuine pina ke ho. At least Rongkoroi pen masi chepangvote det lo jo. Rengtong so thupo ne pini chepangvote det ke. Chepangvote det lo jo. Rongkoroi. Neke cheng pen porhe thulang dei ho. School dunde dar jiding uloma. Kecheng pen dei ho. Bithung Rengthama pensi ne porhe ponpo, nangmen nangcharju pame pame tha. CM arong pen lo dei. Mensing Terang, BJP pen lo. Biren Teron, BJP pen lo. Rostom Ronghang, BJP pen lo. Ronjit Bey, lake Ronjit Bey chubai Bey pulo ke ya ho. Bey pulo ke. Aro Maloti Senarpi, BJP pen lo. Kombari Teronpi, BJP pen lo. Ongphu Hansepi, BJP pen lo. Kungri Beypi, BJP pen lo. Ron Ronghang, BJP pen lo. Sotro Timung, BJP pen lo. Longsing Bey, BJP pen lo. Ongphu Beypi, BJP pen lo.